Republiko Srpska, zemljo snova, kolijevko kćeri i sinova, zemljo moja, mojih praotaca, vitezova, junaka, svetaca. Rođena si uz blagoslov Boga, na dan našeg Stefana Svetoga. U teška si i ratna vremena, Republiko Srpska odbranjena. U cijelom svijetu poznata, od svih svjetskih sila si priznata. Imaš svoju skupštinu i vladu u najvećem Banja Luci gradu. Svaka nam je značajna regija, Romanija, Birač, Semberija, Posavina, Ozren i Krajina, pravoslavna sva Hercegovina. Republiko Srpska, zemljo slavna, otadžbino moja pravoslavna, rođendan ti srećan, zemljo mila, Bog te čuvo i sreća pratila. Pozvao bi našeg prijatelja, brata, rođaka, saborca, inače člana žandarmerije Republike Srpske, Sašu Nikolića, mog rođaka, ako ima nešto da kaže i on jednu pjesmu kraću. Časni oci Srpske pravoslavne crkve, kume današnje slave, srpski pjesnici, braćo i sestre, pomoć Bog. Bog ti pomogao, junače. Pozdravljam te, moj srpski narode, pored hladne stupčanice vode, u kojoj sam plivat naučio nekad davno, kad sam dječak bio. Stupčanice, planinska rijeko, poznata si svima nadaleko, tebe krase naša sela mnoga, ti si dio zavičaja moga. Tok rijeke ove kad se prati, manastir je Pjenovac poznati, posvećen je on u sekovanju, krstitelju Svetome Jovanu. Nedaleko u Žeravicama, crkva nova podignuta nama, posvećena proroku Iliji, ponos srpskoj našoj familiji. Uz Božji blagoslov i želju, vaznesenja crkva u Drecelju, podignuta gdje bješe kapela usred ovog junačkoga sela. Stupčanicom krećem do olova, zadužbini naših pradjedova, srpskoj crkvi svetih učitelja i hrišćanskih srpskih svetitelja. Hramovi su to našega kraja, gdje se zemlja s nebesima spaja, u kojim se često molim Bogu za moj narod i za srpsku slogu. Pošto danas proslavljamo našeg najvećeg svetitelja Svetog Savu, pa evo jednu ću pjesmu i o Svetom Savi, narod Svetog Savi. Mi smo Srbi, narod Svetog Save, tvorca srpske crkve i države, što je prije 800 godina usmjerio putanju Srbina. Još je tada odredio nama da Hristovim idemo stazama i u jednog Boga vjerujemo, običaje svoje poštujemo. Da idemo putem pravoslavlja i da krsna slava se proslavlja, da slavimo svetitelje svoje, zavještanje Svetog Save to je. Učio nas da crkve gradimo i da primjer njegov slijedimo. Hilandar je manastir gradio, samostalnost crkve izborio. U svome je vaktu i vremenu izmirio braću zavađenu, srpskom rodu reče Sveti Sava, samo sloga Srbina spasava. Hvala. Hvala Saši.
časni oci Srpske pravoslavne crkve, sestro Marija, čestiti vojvodo, braćo i sestre, pomoć Bog! Prvo želim svima da se zahvalim ovdje, a naročito organizatoru, vojvodi Motajičkom Slobodanu Mariću, koji nas je ovdje okupio da promovišemo ovu knjigu, kao i sestri Mariji koja je iz daleke Argentine došla ovdje da predstavi knjigu o velikom srpskom junaku Blagolju Jovoviću. Pošto naš vojvoda Marić, vi ga ovdje bolje poznajete nego mnogi drugi, ali evo ja sam i o njemu napisao pjesmu, jer čovjek je to zaslužio. On je prije ovog rata obrambeno-otadžbinskog radio u Beogradu i kao dobrovoljac došao u Martićevu miliciju kada je napadnuta Kninska krajina, a kada je počeo rat na ovim prostorima, pristupio je specijalnoj brigadi policije 6. odredu, bio komandir voda i prošao sva ratišta. Pa evo prvo ću o njemu jednu pjesmu da izrecitujem. Za krš časni sa vjerom u Boga obišao ratišta je mnoga. Od Krajine do Hercegovine na braniku bio otadžbine. Zahvalni smo Davtovom Vojvodi, mnoga mjesta Srpska oslobodi. Specijalnoj pripadnoj brigadi, s njim se diče naraštaj mladi. Kroz sve bitke Davto vodi borce, hrabru braću svoje ravnogorce. Širom naših i srpskih zemalja, monarhiju da vrati i kralja. Slobodan je Marić, Davtom zvani, hrabri borac i vojvoda slavni. Uniforma kraljevska da krasi, spreman i sad svoj narod da spasi. Ja sam prije svega ovdje došao u ime svih onih žrtava koje su ustaše počinile na ovom prostoru Balkana. Jer od moje majke, od oca mog djeda Cvijana, sva je porodica stradala u Drugom svjetskom ratu. A stradala je na takav način što selo Žeravice iz kojeg on nalazi se između Olova i Kladnja i tu je specifična bila ta četa Žeravčana. Komandir im je bio Relja Vasković koji je pripadao partizanskom pokretu, a njegov kum je bio Vojislav Govjan koji je pripadao četničkom pokretu. I kada dođe u četnici pregovara Vojko s njima, kada dođe u partizani pregovara s Relja. I tako tokom čitavog rata su uspješno branili složno selo od ustaša. Međutim, u aprilu mjesecu 1944. godine dolazi partizanska brigada pod komandom Pere Kosovića i Relja kada je izašao na dogovor s njim, on ga pošalje prema Olovu, a on sa svojim partizanima je ostao da brani od ustaša i Nijemaca iz pravca Kladnja selo Žeravice. Međutim, kad su njegove straže ga obavijestile da velika ustaška vojska sa silnom Njemačkom ide prema tom selu, on je naredio povlačenje s tog sela, a narodu je naredio da ostane u kućama, da ne bježi sa njima. Kada su ustaše upale u selo, ubijale su sve odreda. Moj djed Cvijan imao je 16 godina, sa bratom Ilijom koji je imao 10 godina, sakrio se jedno žbunje kad su ustaše naišle, međutim Ilija se prepao, istrčao, ustaše su ga stigle i dotjerali ga do jedne vatre i stavili su bajonete na puške i onda su nagonili ga da preskače preko te vatre podući ga bajonetama. Kada je čula jabuke njegova majka, ona koja se bila zgodila u jednoj štali, izašla i rekla: evo, ubijte mene, ostavite mi nevino i nedužno dijete. Oni su i nju i njega i još 41 mještana sela Žeravice odveli u jednu kuću i pobili sve u toj kući. Od moga djeda sestra koja je imala 13 godina, Nevenka, po kojoj nosi moja majka, sad ime Nevenka, nju su ustaše uhvatile i njenog strica i od strica sina i zajedno žive i bacili u jednu vatru u jednu kuću koju su zapalili. Sve je to gledao moj djed Cvijan sa 16 godina. Ja sam 1991. godine imao isto 16 godina i imao sam sestru koja je imala 13 godina. Da se ne bi taj zločin ponovio, pošto moje selo Drijece se nalazi svega 10 kilometara prema Olovu od Žeravica, ja sam dobrovoljno okupio omladinu i rekao sam:
Ako je već došlo do rata i ako treba da ginemo, bolje je časno da poginemo i kao maloljetni borci, nego da nas kolju i ubijaju i da ja gledam iz prikrajka kao moj djed Cvijan što je gledao kako njegovu sestru živu vatru bacaju i kako mu na bajonet nabijaju brata. Okupio sam odabranu omladinu i pristupio sam dobrovoljno od prvog dana 1992. sa 17 godina u odbranu svoga sela, Sarajevsko-romanijske regije i Republike Srpske. Tokom čitavog rata bio sam na prvoj borbenoj liniji, a po potrebi išao sam izviđanje neprijateljskih položaja. Tom prilikom, tokom rata zadobio sam 9 rana, 2 puta sam ranjeno. Ali ne žalim, uspjeli smo da odbranimo i to moje selo i Republiku Srpsku, iako je posle Dejtona pripalo Muslimansko-Hrvatskoj federaciji i mi smo morali da se iselimo. Ovo se vam pričam zato da još jednom kažem Blagoje Jovović, koji je u početku bio u partizanskoj vojsci, kada je vidio da partizani ne vode borbu protiv okupatora, nego protiv regularne jugoslovenske vojske u otadžbini, protiv koji se bore ne samo protiv jugoslovenske vojske i srpstva, nego i protiv Boga i protiv crkvi, kad su mu naredili da napadne pukovnika Baju Stanišića u našem najsvetijem mjestu pod Ostrogu, on je odustao i priključio se četničkoj vojsci i ostao do kraja vjera. Kada je izbjegao prvo u Italiju, a potom u Argentinu, kada je saznao da se veliki krvnik Ante Pavelić, koji je komandant svih ustaša, bio skriva tu, on ga je danima sa svojom odabranom družinom čekao i na kraju ga je dočekao i pucao u njega. Ali tu je pogodio ga je sa 2 metka, ali tu je pokazao veliko čojstvo, ne samo junaštvo, nego i čojstvo, jer kada je Pavelić ranjen pao i kada je počeo da cvili i moli da ga ne ubije, nije htio da ga puca. Sam je pomislio neka mu sudi, jer se zna da on Ante Pavelić, pošto su ga tamo skrivali pod drugim imenom. Sada ću vam ovdje pročitati jednu pjesmu koju sam namjenski napisao za ovu večer o Blagoju Jovoviću. Poslušajte ovu pjesmu moju o junaku Jovović Blagoju. Sin Radoše i od Jove oca pucao je ovoga strašnog zlikovca, Pavelića Antu poglavnika, zloglasnoga ustaškog krvnika, zbog milion Srba ubijenih i na pravdi Boga umorenih. Jovović je iz Bjelopalića, Crnogorac, Srbin iz Kosića, gdje se vazda branila sloboda i opstanak našeg srpskog roda. Svoju sreću imao je ratnu, borio se za slobodu zlatnu, tokom strašnog Drugog svjetskog rata branio je narod od dželata. Iz voljene stiže otadžbine Americi, čak do Argentine. Radi pravde i radi osvete, on krvnika potraži i srete. Kad mu priđe na 7 metara, počeje bježat Pavelić fukara, al Blagoje krvnika sustiže i svoj pištolj prema njemu diže. 2 metka u Antu opali, Pavelić se uz jabuke svali, al ostane živ da se još pati, na mukama on će umirati. Hvala tebi, junače Blagoje, veliki si heroj zemlje svoje, ponosna je tvoja otadžbina, kćer Marija Jadranka Karina, sin Gavrilo i Bjelopalići, bratstvenici tvoji Jovovići, kraljevina sva Jugoslavija, Crna Gora, Srpska i Srbija. Marija je knjigu napisala i junačko djelo opisala, o Blagoju svom voljenom ocu, kako naput on stade zlikovcu. Hvala tebi, Jovović Marija, zahvalno ti Srpsko i Srbija, neka znaju naraštaji novi, da se zločin nikad ne ponovi. Hvala.
Duhovnoj akademiji u čast Simeona Mirotočivog, odnosno Stefana Nemanje, rodonačelnika Loze Nemanjića, utemeljivača prve nezavisne srpske države, i njegovog sina Rastka Svetog Save, utemeljivača srpske pismenosti, prisustvovali su brojni građani Pala. U programu akademije učestvovali su đaci Paljanske osnovne škole Srbija, guslar Dušan Pejić, pjesnik Saša Nikolić, profesori Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, sestre Maja i Milica Stanišić. Svi oni govorili su i pjevali o svetiteljima Simeonu Mirotočivom i Svetom Savi. Uz blagoslov Srpske pravoslavne crkve, odnosno crkvene opštine Pale, crkvena zajednica Pale organizuje već treću godinu za redom i ovo je tradicionalno organizovanje duhovne akademije u čast Svetog Simeona Mirotočivog i Svetog Savi. Tako da već ovdje učestvuju djeca iz škole Srbija, učestvuju 3 profesora sa Filozofskog fakulteta, ja kao epski pjesnik i estradne umjetnice Maja i Milica Stanišić, kao i guslar Dušan Pejić. Poslušajmo našeg epskog pjesnika Sašu Nikolića. Njega ne treba posebno najavljivati. O njemu govori njegove pjesme. Saša uvijek za ovu priliku napiše jednu pjesmu. Šta je to sada napisao? Poslušajmo. Nakon Saše poslušajmo sestru Stanišić. Časni oče Srpske pravoslavne crkve, gradonačelniče grada Istočno Sarajevo, načelniče opštine Pale, braćo i sestre, pomaže Bog. Prvo ispred crkvenije zajednice želim svima da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju i uveličali ovu našu duhovnu akademiju koja je veoma značajna, jer danas obilježavamo Dan Svetog Simeona Mirotočivog, a slavimo i našeg Svetog Savu, našeg najvećeg srpskog svetitelja. Pošto su ova divna djeca prije mene recitovala o Svetom Savi, evo ja ću sada recitovati o Svetom Simeonu Mirotočivu, pjesmu koju sam namjenski napisao za ovu priliku. Evo pjesme velikom županu, našem srpskom Nemanji Stefanu, rodio se u mjestu Ribnici, u današnjem gradu Podgorici. Put krčio svojoj otadžbini, naše srpske zemlje ujedini. Neretvansku cijelu krajinu, Rašku, Duklju, Humsku Travuniju. Nemanja se sa mnom oženio i 6 djece s njom dobio. Jefimiju, Jelenu Vukana, Rastka Svetog Savu i Stefana. Istorija Nemanju ratnika, Nemanjića rodonačelnika, zapamtila ko velikog borca, svetitelja Svetog Save oca. Nemanja je širom otadžbine podizao mnoge zadužbine, Studenicu, Đurđeve stupove, gdje se Srbi mole kroz vijekove. Pod stare se dane zamonaši, pa su tako svi putevi naši usmjereni prema Hilandaru i velikom božanstvenom daru. Sa sinom se Savom dogovori i manastir Hilandar obnovi, da vječito kao svijetac živi Simeon je on Mirotočivi. Iz njegovih svetačkih moštiju, kroz bogatu našu istoriju, teče miro da liječi ljude, Bog je htio da to tako bude. Neka živi naša vjera stara, mi 26. februara proslavljamo sve uz pomoć Boga Simeona Mirotočivoga. Molim ti se, dragi svetitelju, da ispuniš mom narodu želju da se srpske zemlje ujedine na Balkanu s obje strane Drine. Da na srpstvo dođe blagostanje, našu zemlju i naše imanje u slobodi da obrađujemo i Gospoda Boga poštujemo. Hvala. Egzodu Srba iz srpske opštine Olovo. Evo pjesme nesrećne i duge, na početku 92. izađoše Srbi iz Olova u okolna sela Srbinova.
da ne ginu ko prije ponovo, našu srpsku opštinu Olovo formira smo u Duganđićima sa većinskim svim srpskim selima. Čovječanstvo neka znade ovo, mi smo srpsku opštinu Olovo tokom rata hrabro odbranili i sva naša sela zaštitili. 100 je tu boraca palo i svoj život za ognjište dalo, za krst časni sa vjerom u Boga, a na kraju rata krvavoga u Dejtonu granice crtaše i srpsko nam Olovo predaše muslimanskom nekom entitetu, a na našu nesreću i štetu. Mi smo narod s ponosom i časti i tuđinske ne trpimo vlasti. Ne treba nam teško robovanje, ostavi smo kuće i imanje. Po hladnoj se zimi seli smo i ognjište svoje napusti smo, podneso smo prevelike žrtve, sa sobom smo nosili i mrtve. Skoro svakog poginulog borca u Knežinu kod grada Sokoca po snijegu mi smo prenijeli i u novo groblje donijeli. Formira smo tu vojničko groblje jer nećemo da budemo roblje. Nek je slava svim palim borcima, mojoj braći, mojim saborcima. Sjećanje mi ovo srce para, do 12. mi smo januara 96. godine svi morali otići iz djedovine. Uz nevolju i velike muke ostavi smo mi olovske luke, Pridvoricu, Brda, Duganđiće, Bjelišć, Ude i Berisaliće, Drecelj, Slivnje, Metilj i Kruševo, ostade nam drugom Prgoševo, i Krajšići, Ponori, Gurdići, Žeravice i Ajdanovići. Još da kažem, 20. vijeka ostade nam drugom Ponjerka, Grabovica, Solun, Radačići, sav Paklenik i Kolakovići. Nesrećna nam zora tada sviće, odlazimo mi kroz Petroviće, zbog sudbine ove Srbin plače, iz Rečica i Arapovače. Iz oka mi kaplje suza vrela, sva olovska ova srpska sela ostadoše bez svog stanovništva, mi odosmo s vjekovnih ognjišta. Predadosmo drugom djedovinu i krenusmo negdje u tuđinu, u neznane i puste daljine iz svog sela svoje očevine. Snijeg pada, nama crni dani, sve su naše kuće muslimani porušili, a i razorili, da se Srbi tu ne bi vratili. Oj, sudbino, teška Srbinova, neka pjesma sada moja ova svjedok bude teškoga vremena i na rodni kraj nam uspomena. I šta reći nakon svega sada, moga roda još jedina nada, Republika Srpska, to je nama, neka živi vječno godinama. Zavičaj je to naroda moga, koji ode sa praga kućnoga, da u Srpskoj živi u slobodi, kao mnogi ljudi i narodi. Živjela nam Republiko Srpska, neka znade svaka zemlja drska, za Srpsku smo i zavičaj dali, mi uzalud nismo ratovali. Sad gnijezdo savili smo novo, a u srcu ostade olovo,
i okolna mnoga sela naša, kroz pjesmu ih sve pominje Saša. Evo, braćo i sestre, malo pažnje, zamolit ću vas. Hoću ovdje da malo pozdravimo našeg ovog penzionera, da se podsjetimo zbog čega smo se ovdje večeras okupili u ovom velikom broju, da pozdravimo našeg i vašeg prijatelja, rođaka, kuma, komšiju Gorana Nikolića, koji je ove godine izašao u penziju. Pošto sam ja njemu ne samo rođak, ne samo ista familija, mi smo zajedno prošli, kako on malo prije reče, od kako znamo za sebe, znamo jedan za drugu. Pa evo malo da se podsjetimo, ja i Goran smo prvu platu dobili još 1992. godine u ljeto, to je bila mala plata, neka u dinarima, ali to je naša prva zajednička plata bila. Pa smo onda čitav rad bili zajedno, a u posleratnom periodu 1996. godine bili smo u policijskoj školi u Banja Luci, gdje smo zajedno završili i počeli rad u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske u Palama. Kasnije je Goran otišao u graničnu službu, pa evo iz granične službe vratio se ponovo u naš MUP i evo ove godine 2023. izašao je u penziju. Ja mu želim srdačno da čestitam penziju, pa evo ja ću to malo i kroz stihove da kažem. Došlo vrijeme da i tebi svane, moj rođače Nikolić Gorane, kroz život si ti vodio borbe od djetinjstva i od đačke torbe. Kao mali, ostao bez majke, kroz nevolje prolazio svake, bio borac otadžbinskog rata od prvoga do posljednjeg sata. Posle rata bez kuće ostade, kada drevce drugome pripade. U MUP srpski ti se zaposlio i Draganu Rundić oženio. Sa Draganom 3 sina dočeko, a sa poslom ode nadaleko. U Čapljinu, u službu graničnu, da bi stekao platu bolju ličnu. U toj službi dobro nisi došao, kroz nevolje i muke si prošao, ali nisi ti gubio nadu, s poslom dođe pravo Višegradu. U Sokocu kuću izgradio, glavni majstor u Drecelju bio, na izgradnji crkve Vaznesenja, Bog ti dade snage i strpljenja. Iz granične u MUP opet dođe, a vrijeme zadugo ne prođe, svu pozdravi Goran policiju, ode Goran pravo u penziju. Ove zime 23. ja ti želim u životu sreće, s Romanije veliki junače, čestitam ti penziju rođače. Žandarmerija na granici. Gdje se bitka neprestalna bije, pripadnici su žandarmerije na braniku svoje otadžbine, sve od Une do rijeke Drine. Republiku Srpsku svoju brane i u ove mirnodopske dane od najezde mnogih migranata, razbojnika, azijskih dželata. Sada mora čuvat se granica, pa elitna ova jedinica borbu vodi i noću i danju da zaštiti narod na imanju. U državi svojim i kućama da zlo ovo ne zavlada nama, bitku vodi sva žandarmerija i granična sa njom policija. Najveći su prelasci kod Drine, tu se lako može da pogine, jer migranti idu s noževima, pa se mora na put stati njima. Kolone su migranata duge, preko mosta duž cijele pruge, željeznicom prelaze i vodom, a ne zna se odakle su rodom. Iz raznih su zemalja pristigli i na Balkan ovdje nama stigli, dokumente sa sobom ne nose i cijeloj Evropi prkose. Po šumama dočekuju zore da Evropu cijelu pokore, zato idu preko hladne Drine da balkanske pregaze planine. Ali neće moći biti tako
preko Drine nije preći lako, jer ih čeka tu žandarmerija, policija naša najspremnija. Uzalud se muče, a i pate, bolje da se svojoj zemlji vrate, neka idu odakle su došli, ovdje nama nisu dobro došli. Pomoz Bog ti, moj srpski narode, s obje strane Drine hladne vode. Čestitam vam vaskrsenje Hrista, da nam vjera i krst časni blista. O Vaskrsu, danas u proljeće 2023. ja vam želim sreću u slobodi, da nas Hristos zaštiti i vodi. Gospod Isus iz smrti vaskrse, čovječanstvu spasenje donese, vaskrsenjem smrt je pobjedio, vječni život svima podario. Našem srpskom rodu snagu daje, da čuvamo svoje običaje, tradiciju, vjeru i naciju i hrišćansku našu religiju. Mi kucamo obojena jaja, to je dio našeg običaja, i da Hristos vaskrse zborimo, sa pozdravom tim se ponosimo. O Vaskrsu 2023. ljeta gospodnjeg, Saša Nikolić. Braćo Srbi i sestre Srpkinje, pomaže Bog. U ime domaćina Gorana i našeg slavljenika Miloša želim srdačno da vam se zahvalim koji ste izdvojili vrijeme i došli ovdje na ovo slavlje, da proslavimo našeg Miloša 18. rođendan. Za svakog čovjeka je bitno kad napuni 18. rođendan i kad samostalno odlučuje, kad krene u svoj život budući, tri su najbitnije stvari. Prva je da ga čuva i štiti Gospod Bog i prati zdravlje i sreća. A druga je da izabere zanimanje i posao onaj koji voli i koji će ga činiti srećnim. A treća je da izabere djevojku svoga srca i da s njom sklopi brak i da s njom srećno pliva u bračnim vodama i da stvara porodicu i potomstvo i djecu. Ja našem Milošu od srca želim da sve ove tri značajne stvari se ispune i da ga prati sreća, zdravlje, ljubav i sve ono što ga želi da radi u životu. A sada ću povodom njegovog 18. rođendana da izrecitujem jednu pjesmu koju sam napisao. Naš je narod sa svih strana doša, punoljetstvo slavimo Miloša, Joksimović Goranovog sina, okupi se najpreća rodbina. Nedaleko tu od Andrić grada, na prostoru slavnog Višegrada, gdje od Drina teče i protiče, gdje se Srbi s Nobelovcem diče. Pa kad smo se ovdje okupili, zašto ne bi pjesmom nazdravili, čestitali ovo divno slavlje, da Miloša prati sreća, zdravlje. Oj moj Miloše, momče naše mlado, ovu pjesmu poklanjam ti rado i čestitam 18 ljeta, nek te sreća i cvijeće cvjeta kroz život. Živio moj Miloše! Čestitam ti još jednom rođendan od srca, živi! Dragana i Goran. Na 1998. godine 25. aprila velika se ljubav dogodila. U proljećnom aprilskome danu oženio Goran je Draganu, toga dana i svadba je bila, rodbina se naša okupila. Proteklih je dana i godina, Dragana mu 3 rodila sina i kroz život vjerna ljubav bila, zlo i dobro sa njim dijelila. Zajedno su 25 ljeta, brak je tajna, velika i sveta,
koji oni ispravno čuvaju, jedno drugom ljubav svoju daju. Goran voli svoju domaćicu, poklanja joj sada ogrlicu i cvijeće da uz nju miriše, jedno drugo još vole najviše. Đurđevdan 2023. ljeta gospodnjeg. U proljeće 6. majskog dana, evo krsne slave Đurđevdana, bratstvenika mojih Nikolića, iz Drecelja čuvenih plemića, potomaka knez Nikolić Vase, gdje je slava vazda slavila se. Kroz vijekove slavila se slava, pa je tako svaka muška glava molila se svetom Georgiju da zaštiti našu familiju. Krsnu slavu slavili su preci, u amanet ostavljali djeci, da nastave gdje god oni stanu, ljeta svakog da o Đurđevdanu uz prekadnju da svijeću prisluže, s kumovima i s bližnjim se druže i u kući krsni kolač lome, po starome običaju svome, uz crveno vino i bukliju da pomenu Boga i popiju. Slavilo se u miru i ratu, po lijepom vremenu i blatu, u izgnanstvu, nevolji dobru i kad ljutu mi vodismo borbu. Krsnu slavu Đurđevdan slavili i Bogu se Gospodu molili, kroz vijekove i mnogo godina taj amanet sa oca na sina prelazio iz ruke u ruke i na naše doće praunuke. To je tako bilo od postanka, mijenjalo mjesto se boravka, ali krsna slava se čuvala i u našoj kući proslavljala. To ostade od predaka nama, tako sada i mi u Palama proslavljamo svetog Georgija, da se čuva stara tradicija. Običaje pratimo najveće 2023. Ljubomir je tu sa unucima i prisutnim voljenim gostima, krsni kolač rado prelomio, svetog Đorđa slavu proslavio. Da nas štiti krsna slava naša, slavaricu govorio Saša, pa prelomih kolač s Dolibašom, a u skladu s tradicijom našom. Sveti Đorđe, ti pomozi nama u narednim da mi godinama svoju krsnu slavu proslavljamo i da djeci običaj predamo, da nastave gdje god mi stanemo, tradiciju da ne prekinemo. Familije Nikolića naše, što nam preci dosad sačuvaše. Bratstvenici moji Nikolići, domaćini i srpski plemići, čestitam vam krsnu slavu našu, u to ime podignimo čašu, nazdravimo za sreću i zdravlje, neka živi naše Svetosavlje. U Palama o Đurđevdanu 2023. ljeta gospodnjeg, Saša Nikolić. Pomoz Bog vam, braćo ravnoborci, za krš časni junaci i borci. Pozdravljam vas danas ravne gore, gdje svanuše slobodarske zore, gdje je Draža sa borcima stigo, treći srpski ustanak podigo, 41. u maju, neka naša pokoljenja znaju. U tome je vaktu i vremenu spasavao zemlju porobljenu,
od fašizma i mrskog nacizma, a kasnije i od komunizma. Božja ga srpstvu dade volja, spasavao narod od pokolja, sačuvao mnoge živote, savezničke spasio pilote. Mučenički strado za krš časni, istorijski dokazi su jasni, da je Draža i sa njim četnici bili časni kraljevski vojnici. Ginuli su sa vjerom u Boga, monarhiju Hrista vaskrsloga, kroz Golgotu prošli su najveću, zato danas palimo im svijeću. Mučenička vojska bez grobova, posvećena pjesma im je ova, od vojvode i pjesnika spala, za veliko junaštvo im hvala. Na dan svetog našeg Vasilija, braćo Srbi, pozdravljam vas i ja. Iz Knežine, sela kod Sokoca, pozdravit ću svakog srpskog borca, Republike Srpske naše slavne, čuvari smo vjere pravoslavne. Svima pozdrav od Nikolić Saše, čestitam vam ja dan vojske naše, 12. maja formirane u te ratne i krvave dane. Sad daleke 92. pa kroz borbe viteške i duge Republiku Srpsku odbrani smo, junački se i časno borismo. Zahvalan sam vama borci pali, vi ste život za slobodu dali, Republiku Srpsku otadžbinu i još ovu da kažem istinu. Svome rodu i svojoj družini da vojničko groblje u Knežini olovskog je bataljona slavnog iz vremena junačkog i davnog. Dejtonsko se poštovalo slovo, pa i srpske opštine olovo, iseliše Srbi sa ognjišta, a sve pale borce sa ratišta, preneso smo u Knežinu tada, gdje u miru počivaju sada. Nek je slava svakom palom borcu, a Zajtiluk novi u Sokocu formiran je posle groblja ovog, kad iz srpskog Sarajeva novog, kao i mi Srbi iseliše i posmrtne ostatke nosiše. Poginulih boraca tog kraja, tužna slika osta zavičaja. Sa živima i mrtvi odoše, naopaka vremena dođoše. No međutim, šta se sada zbiva, nikog nema u državi živa, da pomene Srbe iz olova i do ovih da dođe grobova u Knežinu, što su doneseni i od mnogih sad zaboravljeni. Zato ovom pjesmom apelujem i srpskome rodu poručujem da se sjete i groblja ovoga, jer šta ima sad preče od toga da na groblje mi dođemo njima, poginulim našim saborcima. Prislužimo voštanicu svijeću, jer su žrtvu podnijeli najveću, živote su svoje položili da bi srpski narod odbranili. Neka im je hvala i slava, zahvalno im srpstvo i država. U Knežini 12. maja na Ostroškog svetog Vasilija 2023. Ljeta gospodnjeg Saša Nikolić. Obratit će nam srpski pjesnik i trenutno najmlađi srpski vojvoda, koji je kroz dosad svoj rad, pisanje istorijskih knjiga u Drecelju, snimanje dokumentarnog filma Odbrana sela Drecelj, te svojim javnim nastupima vaskrsao Drecelj iz ruševina i učinio ovaj Drecelj u kojem smo mi danas ovdje najpoznatijim srpskim selom,
kojeg više nema. Epski pjesnik i vojvoda Saša Nikolić. Časni oci Srpske pravoslavne crkve, braćo i sestre, pomoz Bog! Dobrodošli ovdje na naš junački Drecelj, da se okupimo oko vaznesenja Gospodnjeg, našeg spasodana koji su naši preci godinama slavili, a evo i mi danas i proteklih godina obilježavamo i slavimo. U to ime napisao sam jednu epsku pjesmu. 25. maja u proljeće 2023. na Spasovdan sa vjerom u Boga zamolit ću Hrista Vaskrsloga da nas spasi od zla i nevolje, da živimo srećnije i bolje. Ispred crkve i sela Drecelja epskom pjesmom molim Spasitelja svekoliko srpstvo da zaštiti, pravoslavni naš rod plemeniti. Na Spasovdan danas iz Drecelja, pored starih od kuće temelja, obraćam se svekolikom rodu da čuvamo vjeru i slobodu. Bratski treba mi da se slažemo, jedni druge vas da pomažemo, da nas prati zdravlja i sloga i blagoslov od Gospoda Boga. Sa 3 prsta da se prekrstimo, krsnu slavu svoju da slavimo, kao što su slavili nam preci, prenosimo tradiciju djeci. Gdje stanemo da oni nastave, da potomci krsne slave kroz buduća daleka vremena, dok je roda našeg i plemena. Spasovdan je slava glavnog grada, Sarajeva, Srpskog, Beograda, Banja Luke i našeg Drecelja. Mi slavimo Hrista Spasitelja. I još mnoga sela i gradovi, mnoge kuće i srpski sinovi, naš Spasovdan kao slavu slave za vještanje, to je Svetog Save. Draga braćo, nek je srećna slava, naš Spasovdan i naša proslava, da slavimo vas u radosti, dobro došli nama dragi gosti. Nek je srećna krsna slava naša, sve od reda, pozdravlja vas Saša. On je učesnik odbrambeno-otadžbinskog rata u kojem je zadobio 9 rana, borac prve kategorije, dobitnik 10 odlikovanja, najmlađi je srpski vojvoda, a pripadnik žandarmerije Republike Srpske. Do sada je objavio 13 knjiga, 5 prozi, 8 u epskoj poeziji. Recitovače svoju pjesmu Srbi od Romanije. Epski pjesnik i vojvoda Baljanski Saša Nikolić. Braćo Srbi i sestre Srpkinje, pomoz Bog! Mi smo Srbi s romanijskog kraja, gdje se zemlja s nebesima spaja, gdje se slava u borbama stiče, gdje se ljudi sa junaštvom diče. Kroz krvavu, dugu istoriju čuvali smo vjeru i naciju i u doba Turske imperije hajduci su gore Romanije razvijali barjake slobode, rađaše se junaci vojvode. Tu se nije davala trećina, branila se svoja djedovina. Bogu dragom i svecima hvala, na području Sokolca i Pala, Hampijeska, a i Rogatice rađaše se srpske uzdanice. I još da se, braćo, znade ovo, i srpska je opština Olovo pripadala sao Romaniji, ovoj srpskoj poznatoj regiji. U posljednjem otadžbinskom ratu za krš časni i slobodu zlatnu romanijsku oblast smo branili, Republiku Srpsku odbranili. Pale su nam ratna prijestolnica, a manastir srpski Sokolica nasred naše Romanije
svjedok jeste iz prošlosti slavne. Upisani tu su vitezovi, a za Itilnih naš svjedoči novi, da su Srbi mnogi umirali, za slobodu i svoj život dali. Eto to je Romanija naša, braćo moja, pozdravljava Saša, vaš vojvoda s gore Romanije, koju niko pokorio nije. Evo sad moj dragi prijatelj, on se nešto vama obratiti. Evo hoću da čestitam mom dragom prijatelju 50. rođendan kao i 30 godina braka sa njegovom izabranicom. Živjeli, nek vam je sa srećom. Moj prijatelj Vito je pravi primjer današnjoj omladini kako treba na vrijeme stvarati porodicu i kad dočeka čovjek 50 godina da pored svoje djece ima i unuča. To je naš Vito koji je dočekao i svog unuka, ako Bog na putu je i drugi unuk i nek mu je sa srećom i Bogom blagosloveno. Pa u to ime ja sam evo napisao jednu pjesmu. Uz Božji blagoslov i želju recitujem pjesmu prijatelju koji ljudske sve vrline ima, po dobroti on je poznat svima. Viktor Radić prijatelj se zove, sve mu Gospod ostvario snove. Sa Suzanom potomstvo je stekao, Vukašina unuka dočekao. Kroz život je Viktor se borio, sa suprugom kuću izgradio, u svom selu, u Maglajanima, pored brata, među rođacima. 50 ljeta napunio, zbog toga nas danas okupio, da se složno svi mi veselimo i rođendan biti proslavimo. Rođendan ti srećan prijatelju, da u sreći, zdravlju i veselju, rođendana ti proslaviš mnogo, Bog ti Gospod u svemu pomogu. Kada Srbin progovori, ko da živi oganj gori, nikad duhom nije pao, u Boga je vjerovao. Nikad duhom nije pao, u Boga je vjerovao. Sve je bitke izdržao, ponos svoga roda, najveći je Srbin što po zemlji hoda. Sve je bitke izdržao, ponos svoga roda, najveći je Srbin što po zemlji hoda.